tous et bienvenue ce soir, ici même, Bassin Labou, dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste. Oui, parce que Parole d'artiste donne la parole à beaucoup de monde, hein. Des artistes, bien entendu, parce que pour être dans l'émission Parole d'artiste, il faut être artiste. Ça, c'est la condition qu'on appelle sine qua non en bon latin. Oui, sine qua non. Parce que Julie, qui est à côté de moi, connaît le latin sine qua non, la condition sine qua non, Julie. Oui, bonsoir. Bonsoir, donc bienvenue à tous dans cette émission d'artistes. Donc bonsoir Emmanuel. Emmanuel Ivara qu'on a avec nous ce soir, hein. Emmanuel Ivara ce soir, donc bienvenue à toi dans cette émission. Ben, merci beaucoup. Oui, comment ça va, Emmanuel ? Ben, ravi, ravi d'être avec zot ce soir. Tout à fait. Donc, ce soir, tu viens pour nous faire découvrir ce nouvel album que tu viens de sortir. Exactement. Mais tout d'abord, on va parler un petit peu de ton parcours, hein ? On rentrera pas trop dans les détails. Mé moin, mi vé rant dan détay, moin. Voilà. Eh, parske Emmanuel, la, lé pa rienk kaméléon. A shak foi li vien isi, li néna in not koifir. Koman sa i fé ? Ah bon, mi trouv ke sé la mèm koifir. Bon, apré, sèrtènman, li rogard pa tro, mé bon. Non, pa ditou, pa ditou. Hein, Emmanuel, kosa i fé ? Non, mé parske sé pa moin ki di, hein, parske ou na troi album la, kom Julie la di, hein, sur trois albums, trois coiffures différentes. Non, atann, Jean-Claude, li di ke... Trois coiffures différentes. Ah, gard la, hein. Mé mi koné myé koi kapilèr kan mèm. Ou koné moin sa. Ou koné moin. Dakor. Non, mé sé vré. Non, mé sa va èt vréman rigolo, la. Une chose est sûre, c'est que Julie koné bien kapilèr, hein. Tout à fait. Voilà. É, non, mé Emmanuel néna l'art et la façon de changer de tête de temps en temps, c'est pas ça ? Changer de couleur. De couleur. Après, bon, ben, mon tignasse, quand même, Non, les cheveux sont restés pareils. Lé tré toufé, bouklé, très beau volume. Lé tré kafrine tofé. Ah, mé di ke banna a koté la. Parske kan nou di k'ou shanj de koulèr la, mi parl plito koulèr mizikal, moin la, zot la pa konpri, hein. Ah, dakor. Ok. Sété koulèr mizikal. Dakor, dakor. Parske ou pé pasé du séga ou du maloya, de l'R&B, de tout sa ke nou va voir ce soir, hein, avec ce changement de couleur là, ce soir, hein. Ah, dakor. Oui, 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 oui. Zot la konpri. Nou la konpri, oui. Hein, nou la arèt in ti pé avèk tout ce qui est capillaire. Nou sa parl mizik ce soir é nou sa parl de tout ce changement, de cette façon k'ou néna, cette façon un petit peu caméléon k'ou néna de changer de musique, de façon de chanter et tout ça. Ou la pa ni tousèl ce soir, parske ou la ni osi akonpagné de mizisien ke nou nora lokazion de voir tout à l'heure, hein. De group, hein, de mizisien. Mé avan, Julie, avan ke nou parl de l'album, ou lavé dé ti késtion a pozé a Emmanuel, parske moin, mi apèl Emmanuel, moin, ou koné, hein. Donc, Emmanuel, en effet, on avait des questions à te poser, ben, concernant notamment ce nouvel album. Alors donc, comme li di, apparemment, ou fé le kaméléon en changeant de style. Moi, j'aimerais savoir, ce nouvel album, quel est le style k'ou la adopté, ben, pour ces chansons et ce nouvel album ? Ben là, À cœur ouvert, c'est le titre de l'album. C'est 100% séga. 100% séga. Oui, 100% séga. Ouais. Bon, mi avou ke ma la u kèlk panshan koté piano-voix, un peu jazzy, un peu douce. D'accord, quand même. Ouais. Ma u osi se koté un peu, révolté, allez, un petit peu en colère. Un petit peu, un petit peu, oui, pour le titre Kafrine ke ma u lokazion de shanté isi. D'accord. Bon, ben après, mi rès toujour, ben, mi rès toujour moin-mèm. Voilà, dans ton style, hein, le séga, mais ou touche un petit peu à tout aussi. Et ça, nou va dir, parce que dans les albums précédents, mi tien à dir ke ou touche quand même pas mal de styles. C'est ça. Voilà. D'accord. Et Julie, vous savez que le séga d'Emmanuel dans cette nouvel album était un séga d'automne ? Un séga d'automne. Alors, oui, parce que sur l'album, là, tous les arbres sont jaunes. Ah, regarde, regarde là, il y a François qui est à la régie de l'autre côté, là, et qui fait un gros plan, là. Oui, François, c'est très bien, hein, sur l'album qui vient de sortir et qui s'appelle À cœur ouvert. À cœur ouvert, Julie, hein. Et c'est une façon poétique de dire les choses aussi, mi sipoz, album d'automne, hein. Eh oui, album d'automne. Automnal, hein, pourquoi pas, hein, ben, merci encore Fano Design pour la photo. Pour la jaquette aussi ? Exact. D'accord, ok. Joli travail. Joli travail. Eh ouais, mais, ouais, ouais, automne, quoi. Dis-moi, dans cet album-là, il n'y a pas que des feuilles qui tombent ? Pas du tout. Pas du tout, hein. On parle de quoi dans cet album-là ? Il y a beaucoup d'amour, beaucoup, ben, beaucoup. La vie, tout simplement. Oui, d'histoire, ouais. L'héritage. L'héritage, bon, ben déjà, mi tien, moin, déjà, à remercier les personnes ke la èd amoin, ke la travay san moin. Kom zot la pu voir, la u mé dé mizisien ke lé la. Oui. Samuel é Malik Tilin, zot i fé parti du group Multiforce, ki suiv amoin dopi in bon bout de tan. Gran koukou, ben, o group. Nou la u lokazion, nou, de fèr in travay an sous-marin, in travay d'in an é dmi. Ouais. Donk, oui, éfèktivman, néna in travay dèrièr tout sa la. Ma u la shans, moin, osi de travay avèk Kenny de Maurice, osi avèk, té, oulala, défoi, ou koné, nou na tandans a oublié, avèk Pierrick, ben, de La Réunion, Mathieu Gauvin, é in duo avèk David Louisin, i apèl Notre Ève. Bien sûr. Duo de la Saint-Valentin. Ah. É osi avèk Dany Lachimi, Micheline Picot, Noé. Ma u dé kopine ke lavé touzour voulu fé dé kèr avèk moin. Mi remèrsi Gaby é osi, ben, la petite Barante, ben, d'avoir donn amoin la fors. Ben, ékout, in travay d'ékip. Un travail de longue haleine, un travail qui a duré quand même pas mal de temps. Na osi Jeannot Fauchard, ke mi remèrsi infiniman pou le son piano ke li la doné. Ben, apré, toutfoi, ben, Kèr Ouvèr, sé, ben, mon kèr ouvèr. Beaucoup de collaborations autour de cet album, surtout, hein. Ma fé de sort, oui. Et Julie, sans compter que c'est pas un album bon marché, parce que faut dire que Emmanuelle, pardon, la passe pendant quelques années dessus, un an et demi, vous dire, moi, tout à l'heure, Un an et demi. Un an et demi quand même, hein. Pour faire 14 titres, 14 titres. Ou kroi ke lavé ankor la plas pou mèt dan in 15e ? Sé ki lavé ankor ? Lavé ankor la plas pou mèt in 15e ? Hein, imagine celui qui achète cet album-là, 14 morceaux. Ouais. Parce que kan ou na cinq morceaux, six morceaux, huit morceaux, 14 morceaux, i kout mèm pri. Exact. Ou lé bon, ou lé kèlkin de, un grand cœur, ou alor ? Oui, mé apré, mi vé dir, oh, pou le promié album, Mon Trésor, té mank amoin dé son. Oui. D'accord. Pou le dezièm album, ben, mi vé dir, oh, ma lavé lé son zis. É ben, pou le troizièm album, ma di, té, i vo mié mi fé in ta, an kantité pétèt, mé an kalité de sir. Konmsa, lé sir é sèrtin, mi noré a shoizir. Voilà, à cœur ouvert, à cœur ouvert, l'album. Et dis-moi, cet album, quand tu l'as écrit, ce sont tes paroles, c'est toi qui as tout écrit ou tu as été aidée ? Alors, néna dé shanson. Na Mon Héritage. C'est, on va dire, c'est une belle histoire. Néna in an de sa, ma fé mon showcase. É la, néna in kamarad amoin, li apèl Frédéric Maillot. Li lé venu é li la vu amoin monté su la sèn avèk momon. Ouais. É donk la, ben, dopi in an, an fin de kont, Frédéric, li apèl amoin, Manu, ékout, moin néna in morso pou ou, Manu. É de tout fason, si ou vé pa, mi pé pa donn pèrsone. Sé pa ke mi vé pa shant lé shanson dé zot pèrsone, sé ke mi vé aprann moin mèm, mi vé dékouv moin mèm, mi vé batay moin mèm. D'accord. Mé la, a in moman doné, mi di, bon, alé voir. Ma parti voir ali dan le studio avèk James, gran koukou aou James. Ma la ékout le shanson, mé mi té an plèr. Ouais. Mon Héritage, an fèt, le refrin i di, épi néna amoin, mon momon i lès pou moin séga an léritaz, épi néna amoin, mon papa i lès pou moin maloya, mon langaz. Mais qui est pas tout faux, parce que É la, ma di, té, ben, sé karéman Magnan Family. Voilà, exactement. Sé karéman, ben, listoir de Magnan Family, ma di, té, Fred, ou koné koi ? Mi remèrsi aou d'èt la. Amoin, si zordi pou dir aou, té, ben, mèrsi ankor, ben, ou la u rézon. Anfin, pa d'atann amoin, mé mi té pa forséman prèt oubien mavé poin forséman le tan. Mé éfèktivman, néna se tit-la, ke mi remèrsi vréman, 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 mé grandiozman Fred pou, ben, pou le tit, Frédéric Maillot. Épi, ben, néna Nout Rèv. Bon, ben, le duo de David Louisin, i dat dopi plis de 10 an mintnan. Ouais, ouais, zot avèk David Louisin, sé in duo de shok, zot dé, hein, dopi dé zané, hein. Mi pans mèm ke l'un des premiers morceaux k'ou la fé, sété avèk David, non ? Exact, ouais, le premier duo, oui, éfèktivman. É moin, ma la voulu, moin, ben, ma vi amoin, té, ben, mi èmré bien refèr in ot, ben, refèr in ot duo avèk David. Toutfoi, ben, pou remèrsié ali d'èt la. Rendre hommage. De suiv amoin, de gid amoin. Apré, mi vé dir aou, lalbom, mi diré pa ke ma fé tousèl, non. Nou té an ékip, nou té an fors, hein. La plipar du tan, mé prèsk souvan, mi té toultan avèk Samuel é Malik. Ouais, ouais. Donk, banna i doi di, té, tip la té sou la moin, té, tip la té fatig. Parske bien souvan, moin té fé, bon, lé gars, mi vien, nou sa fé son-la. Non, an fin de kont, nou shanj. Mi préfèr sèl-la. Bon, mintnan, ben, nou shanj tout. Mi vé sèl-la. Ouais. É nou osi, nou shanj in kou la. Nou vé in ot, nou la, hein. Dakor. Nou vé in promié morso k'ou sa fé pou nou la, tout de suite, Julie. Oui. Hein ? In morso ke bann mizisien ki lé la, i sa akonpagn aou tout de suite la. Sé koi le promié morso la ? Ben, le promié morso ke la sorti de lalbom, ouais, mi remèrsi toutfoi tout lé mizisien. É ben, mèrsi ankor Mathieu Gauvin. Ben, mi dédikas morso-la, ben, pou tout zamouré pèrdi. Pans amoin. Ouais. Pans amoin. Pans amoin. Lé bon, hein. Ékout, nou dé, Julie, nou sa va bas in karé lot koté parske laba, néna du ton, néna dé griyad. Sa bas in ti karé lot koté. Oui. Apré, nou revien, nou lès in ti pé tousèl. Lé bon ? Pa de sousi. Lé bon. Apré, nou revien tout de suite, Julie. Lé bon ? Bien sûr. Alé, alé, lé parti. Bonjour tout le monde, les gens. Ansanm moin aswar, nou néna Malik é osi Samuel. Plézir d'èt ansanm zot aswar. Mi préfèr pi kozé, ton désizion lé pri. Désir mi lé anéanti é mi doi fèr fas a la réalité. Moin na bo pozitivé, défann mon zié pléré. Moin lé pa sir arivé, parske san ou, moin lé dézéspéré. Pans amoin kan ou lé lot koté. Pans amoin, mèm si moin la pléré. Pans amoin, mèm si nou lé séparé. Pans amoin kan ou lé lot koté. Pans amoin, mèm si moin la pléré. Pans amoin, mèm si nou lé séparé. Pans amoin. Mi voudré mèt amoin a zenou é k'ou lès amoin sipli aou. Blotir amoin dan out bra, konm ou la fé le premié foi. Mé moin lé tourmanté, parske de ou, moin la tonm amouré. Tousa lété pa kalkilé, lé terminé, ou la désid alé. Pans amoin kan ou lé lot koté. Pans amoin, mèm si moin la pléré. Pans amoin, mèm si nou lé séparé. Pans amoin kan ou lé lot koté. Pans amoin, mèm si moin la pléré. Pans amoin, mèm si nou lé séparé. Oh, revien, lès pa moin tonbé dan lobskurité. Revien, lès pa moin tonbé dan lobskurité. Pans amoin kan ou lé lot koté. Pans amoin, mèm si moin la pléré. Pans amoin, mèm si nou lé séparé. Oh, oh. Pans amoin kan ou lé lot koté. Pans amoin, mèm si moin la pléré. Pans amoin, mèm si nou lé séparé. Pans amoin. Pans amoin. Alors donc, ben, Emmanuelle, hein, nous revoilà. On va parler de tes albums. Oui. Ben, écoute, le nouvel album, du coup, tu m'as dit que la plupart des titres, c'est toi qui l'as écrit. Oui. Et il y en a d'autres titres, ben, d'autres artistes, bien sûr, ke ou remèrsi, la kolaboré avèk ou. Oui. Et du coup, ben, par rapport au précédent album, kosa ou pans in pé de ce nouvel album ? Ok, kosa la shanj in pé shé ou, koi ? Kosa la shanjé ? La évolué. C'est quoi l'évolution, voilà, d'Emmanuelle ? Li la pran dé santimèt. On va dire par rapport au premier, le premier, c'était Mon Trésor. Mon Trésor, hein. Mon Trésor, hein. François qui est là, nous fait un... Mon Trésor qui date de quelle année, Emmanuelle ? 2014. 2014. Oui. Donc, entre-temps, il y a eu du chemin. Ah, eh. Alors. Il y a eu Mon Univers aussi, après. Mon Univers. Alors, par rapport à Mon Trésor, mi diré ke ma la été beaucoup aidée, assistée. Ouais. Mon linivèr, moin la bokou été vréman polivalant. Mi remèrsi toutfoi Wako, Soprason, ben, d'avoir fé dékouvèr amoin se koté R&B, se koté trap é ot. Tout à fait. Ouais. Épi, ben, par rapor o troizièm, moin la été an tout libèrté é an tout sinsérité. Dakor. Parske bien souvan, mi vé dir aou, ben, défoi, ma poin konésans mizikal, forséman. Défoi, ou lé gravé dan out ADN, alor di pa nou sa, hein ? Le fé ke mi zoué pa d'instriman, forséman. Oui. Mi zoué d'instriman, pèrkision. Ou zoué dé pèrkision. Pèrkision. Ouais. Mé mi vé dir, gitar, piano, mon Dié, la ankor pou aprann. Banna di konmsa ke la voi, li tousèl, sé in instriman, alor. Bon, tu uses de ta voix, on va dire. Mi vé dir konmsa, la, lété vréman in gran dékouvèrt pou nou tout. Parske moin la voulu, moin, fèr avèk dé pèrsone vré. Sèrt, ma u dé o é dé ba. Ma u dé kou ba mèm trè, trè, trè dir. Mi tien kan mèm a présizé, a, lé jan, défoi, i pé arivé ke ou na bokou de sousi kan ou fé lalbom, hein. Ah ouais. Mé sak mi retien, moin, sé ke ma pa lès tonbé. É le fé d'avoir été antouré é sové, parske Pierrick la arivé o bon moman, Dany Latchimy la arivé o bon moman é osi Kenny, ben la ma fété, mon Dié, mé mèrsi, i fé plézir, mé moin té pa tousèl, oui. I fé plézir in foi ke le bébé lé la, ou di, ouais, anfin, apré léfor, le rékonfor. Mi remèrsi vréman, sinsèrman, tout lé pèrsone ke la bosé. Épi, mi tien osi a présizé ke ma travay otroman, ma u la kolaborasion d'une chorale sur le Port, ke, ben, mi remèrsi vréman la chorale du Port. Épi, ben, d'ot surpriz. Mèrsi infiniman. Ben, a kèr ouvèr, lé la. Voilà. Ouais, sé se janr d'émision Parole d'artiste, lé fé pou remèrsié sa, Julie, hein. Lé fé pou remèrsié. Parske tro de jan travay pou l'élaborasion d'in album ki, lé jan i rogard sa konmsa, an dizan ke sé in album, sé in travay de longue haleine, li la ashté 15 éro dan le magazin, épi apré, li amenn son kaz, li va ékouté. Mé èske zot i rann kont in ti pé le travay ke néna dèrièr, hein, é le nonb de pèrsone ki ont évolué pandan tout la duré de l'élaborasion de cet album ? Ah oui. Inprésionan défoi, hein. É kèlkefoi, bon, i fo osi in télé konm nou pou pouvoir dir mèrsi a sé jan-la. Ah, ben, sé sir. É sé pou sa ke nou remèrsi aou zordi, de dir mèrsi a sé jan-la. É pou sa osi, nou va fé azot plézir in ti kou, la. In ot morso, Julie, hein, in ot morso. Donc, on va partir avec ton deuxième titre, hein, que tu nous as chanté tout à l'heure. Exact. Ok. Alors, c'est quoi ce titre ? Et explique-moi un petit peu en gros, ben. Alors, en fin de compte, voilà, nou lavé Kaf Métissé. D'accord. Merci encore le frère David Louisin, le duo ke la été fait aussi avec Daisy Mohamed, un coucou à elle. Mé la, mavé di amoin, té, ben, ouais, in fanm la, in fanm défoi la, li fé tout zafèr. Oui. Li nétoy, li trim, li vèy marmay, li sa travay, li arvien. Tout à fait. Une femme complète, li soubat. Complète. Ouais. Mé in fanm défoi, li la bezoin de dékonprésé. Ah oui. N'est-ce pas ? De juste être, ouais, juste être posé, épi lès amoin trankil, souplé. Ben, mi dédikas Kafrine pou tout La Rényon, pou tout loséan Indien, é ben, pou zot tout karéman. Pou tout bann fanm La Rényon. Super message. Voilà, nou sava, Julie, nou lès banna avèk Emmanuel avèk sé dé mizisien, é nou retrouv dan in ti instan. Alé, lé parti. Alors là, c'est une nouveauté. Le morceau s'appelle Kafrine, dédicace pour toute La Réunion, pour tout l'océan Indien, pour toutes les femmes. Zot i pé trouv le titre sur mon nouvel album, i apèl A kèr ouvèr. Alor, le Kafrine tout la semèn, lété dann dir. La travayé, la nétoiyé é la trimé. Tro fatigé, li demann in moman pou dékonprésé. Toultan li demann kosa i fo li fé. Fèrm lo zié, lès aou voyazé, nou sa ka dansé. Avèk le son nou lé antréné, la pa bezoin bonpé. Fèrm lo zié, lès aou voyazé, nou sa ka dansé. Avèk le son nou lé antréné, la pa bezoin bonpé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Tir la ont dési toi, na oir ziska ousa nou va alé. Sofé Kafrine. Tienbo Kafrine. Alon Kafrine. Lo Kafrine tout la semèn lété tann dir. La travayé, la nétoiyé é la trimé. Tro fatigé, li demann in moman pou dékonprésé. Toultan li demann kosa i fo li fé. Tout lo rin kraz ali si koté tir, sa va donn pié. La mizik i donn paké, mon Kafrine la pa bezoin bonpé. Tout lo rin kraz ali si koté tir, sa va donn pié. La mizik i donn paké, mon Kafrine la pa bezoin bonpé. Piké, anvoyé, tir la ont dési toi. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, tir la ont dési toi. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, tir la ont dési toi. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, tir la ont dési toi. Na oir ziska ousa nou va alé. Ében, nou rovoila, nou lé la, toujour isi mèm, Bassin Labou, dan lémision Parole d'artiste avèk Julie, bien sûr, qui est avec nous ce soir. Tout à fait. Julie, tes cheveux ont grandi, hein ? Donc, Emmanuel, revenons à Parole d'artiste, donc. Nathalie, là. Alors, en fait, Julie, voilà, li oz vréman pa, koi. Non, mais ça fait inutile. Non, mais c'est juste pour dire que semaine passée, son cheveu était court, elle a grandi tout de suite. Voilà, c'est ça, exactement. Kosa la arivé ? Kosa la arivé ? C'est un homme, donc on ne va pas parler capillaire, on va pas perdre notre temps là-dessus. Parce que moi, ce qui m'intéresse surtout, c'est ton album et c'est surtout toi aujourd'hui, hein, c'est après toute ton interview. Donc, Jean-Claude. À cœur ouvert. À cœur ouvert. Donc, on va revenir peut-être sur cet album. Et qu'est-ce que tu désirais dire justement, Bien sûr, À cœur ouvert, hein, l'album du moment, hein, on peut appeler ça comme ça. Magnifique. L'album, il faut avoir dans sa discothèque, hein. L'album, il faut aller dans tous les bacs, comme ça on appelle ça, pour aller acheter, pour aller regarder, écouter. Oui, tout à fait. Des fois, un petit peu, ils écoutent, après, ils mettent là-bas, ils courent vraiment, ils volent, ils volent, ils volent, ils volent, ils volent. Mais après, sinon, ils peuvent regarder sur Kanal Austral. Sur YouTube aussi, bien sûr, bien sûr, ils peuvent voir. Mais kosa néna de plus plaisant que d'avoir l'album d'Emmanuel Ivara dans sa discothèque, la case, le soir, on regarde seulement, hein, et puis on dit comme ça, t'es à cœur ouvert, mais néna l'album, hein, l'album est disponible, bien entendu, partout, Emmanuel, hein. Hein, bien sûr. Disponible partout. Voilà, voilà, hein. Oui. Et 14 titres, Julie, hein. 14 titres, donc on a vraiment du temps à se donner en écoutant son album, surtout, ben, pour vous, mesdames, èl i di bien dan la shanson, pran du tan pou zot. Donc, marmay, asiz dan zot fotèy, lès lé mésyé fèr é zot repoz en écoutant les jolies chansons d'Emmanuel. Lé bon, lé bon, lé bon. Nou va fé masalé le ton, vinday de ton. É nou, nou va repoz in pé, n'est-ce pas, Emmanuel ? Oui, oui, oui. 14 morso, Emmanuel, 14 morso de séga, nou va dir amoin talèr, hein. Voilà. Pourquoi avoir fait obligatoirement un album essentiellement de séga comme ça ? Ben, apré, mi vé dir, ou na pétèt dé ou troi, sé pa forséman séga, sé asé jazz, sé asé love, sé asé a cappella, koi. Jazzy osi, koi, hein. Voilà. Ah, ok, ok. Mé apré, du sens où mavé vréman la anvi d'èksprim amoin. De livr aou in ti pé, koi. Ben, moin lé né dedan, ma grandi dedan. Éfèktivman, par moman, té fé ke mi té an kaméléon. Pétèt parske mavé anvi de D'explorer plusieurs pistes. Voilà, de konèt d'ot poin. Osi, ben, d'éséyé osi, parske ki tant rien n'a rien. Tout à fait. Mé la, mavé vréman anvi de mèt à cœur ouvert an valèr. On va dire que comme un philosophe qui généralement écrit un essai, ah, ou, sé mèm pa in ésé k'ou la ékri la, hein ? Té, mona. Ah là, la, ti mi poura pa rebondir. Mé oui, en effet, elle a écrit. Sé pi in ésé la, hein ? É sé karéman du konkré la, hein ? Oui, lé vré, mé apré, ou koné, moin lé koman. Mèm si la, mi vé dir, ou na kèr ouvèr, mé mi èm bien se koté, se challenge, an fèt. Ouais, ouais. Exactement, comme dit. Vous avez des choses à dire. Oui. Comme ou di, mavé des choses à dire, des choses à raconter. Et ce sera un plaisir, ben, pour nous d'entendre ces titres-là et de connaître un petit peu plus le monde d'Emmanuel. É Julie, èske ou kroi ke Emmanuel lé in ti pé supèrstisièz ? Di amoin in ti pé. Di amoin, hein, mi koné pa, mé di amoin, èske ou kroi ke Emmanuel lé supèrstisièz ? Sa apartien k'a èl, mé ékout, ben, mi va poz la késtion dirèkteman, hein. Alon a la sours. Pa ditou. Pa ditou. Alor, esplik amoin. In ti pé. Alor, esplik amoin, mi vé konprann. Alor, i dépan, i dépan. Ouais. An fin de kont, pa tro tro, sé zis ke, oua, kom i sort Chemin la Beauté la, voisi mon dé mizisien lé pa avèk moin dan loto la. Oua, kom pas koté Shankan la, la. Sa koz èk zot, sa koz èk zot, sa koz èk zot. Julie, mé lé pèrsuadé ke Emmanuel lé in ti pé supèrstisièz. Parske figir aou ke le tit de l'album, sé À cœur ouvert. Oui. É donk ? Le numéro 13 de l'album, sé À cœur ouvert. Oui. Poukosa ou la shoizi numéro 13 pou mèt le tit de la shanson phare de l'album ? Esplik amoin in ti pé, s'il te plaît. Rien n'est par hasard, ce ne sont que des rendez-vous. Rien n'est par hasard, non ? Ce ne sont que des rendez-vous. Rien n'est par hasard. Alors voilà, c'est la destinée, c'est aussi simple que ça. Tout à fait, le 13, à cœur ouvert. Exactement. Voilà, hein. En tout cas, merci d'être un petit peu superstitieuse comme ça, parce que dans ce monde-là, là, nou la oblijé. É lé ékri sa dan l'album an plis. Ah bon, d'accord. Ma pa li l'album, alor ankor kashté, mi koné pa. En tout cas, c'est bien À cœur ouvert. Voilà. Mais pas mal de morceaux de ces cas, Toute mon confiance, tout ça, c'est vraiment de la belle chanson, de la chanson qui parle, des textes aussi. Oui. Hein, des textes, beaucoup de textes. Beaucoup de textes, beaucoup de, bon, quelquefois vécu, quelquefois déçue, quelquefois heureuse, quelquefois pleureuse. Mé lé fé èk kèr. É moin, mi di ke shak shoz lé fé èk kèr, i pé ke marshé, an fèt. Parske kan ou lé vré, i pé ke marshé. Quand tu es vrai, tout à fait. Fo kroir. Tu te dévoiles et on y va y croire et lé à cœur ouvert, quoi. À cœur ouvert. Exactement. Allez, rouvre ton cœur, rouvre ton cœur. Rouvre zot kèr, lé gars. Voilà, en tout cas. Lé fiy, rouvre zot kèr. Mé sa, moin, défoi, rouvre pa tro tro, in kou d'boi. Exactement. In kou d'boi, tin, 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 tin. Avec modération. É sa la fini, zot dé la ? Mais arrête-toi. Oh. Ah, mais écoute, hein, tu me lances le sujet, hein, donc, hein, forcément. En tout cas, merci beaucoup, Julie. Oui. Merci beaucoup, Emmanuel. Nous étions contents d'être là ce soir, ici même, Bassin Labou, dans cet endroit qui est magique ici, hein, parce que tu entends le bruit des crapauds de l'autre côté, hein, le bruit de la rivière, hein, qui coule de l'autre côté. Bruyant, oui. Hein ? Bruyant, oui, bruyant avec, non, mais à cette heure-ci, il y a plus de crapauds, là, parce qu'on est un petit peu tard, là, ici, hein. Non, ils se sont calmés, là, ça va. Et il y a de l'autre côté, là, Patrick qui nous a fait des grillades, hein. Des ribes. Il y a Toto qui nous a fait un bon petit massalé le thon. Oh oui. Et Julie qui a fait son vindaï, hein, de thon. Vindaï, accompagné de Jean-Claude. Voilà, tout ça. Voilà. Merci beaucoup, Emmanuel. Un petit mot pour la fin, un petit mot à cette caméra-là. Eh ben, tout simplement, ben, mi remèrsi sincèrement Kanal Austral, parske dopi 2014, ben, zot lé la pou lé zartis, pou édé. La fine arivé ke moin lé or départeman, ki soi Rodrig ou Madagascar, lé jan i rekoné amoin, é la mi fété, ouais. Ah ouais, ben, sé normal, Kanal Austral lé la. Ben, l'océan Indien, mi fé azot in gran koukou. Madagascar, Maurice, Rodrig. Épi, ben, sincèrement, mèrsi a tout sèt la travay avèk moin. Nora bonpé de non a sité. Sak mi vé dir, sé ke mi vé vréman pa pèrd azot parske va déshir mon kèr, ouais. Mi va fé de sort, moin, d'èt rekonésant kom il se doi. Mi va fé de sort, moin, de, par rapor a mon kozé, a mé parol, de fèr an sort ke La Rényon i rekoné azot, i oi azot dedan. Mé mon rèv amoin, sé ke mèm si zot i ashté pa, mé ke zot i ékout, an fèt, é ke i donn azot la fors. É mon soué, vréman, se sré de mèt La Rényon anlèr. Donk, jenn, si zot i vé fonsé dan la mizik, réaliz zot rèv. Épi, ben, ankor in foi, ben, mi anvoy azot in ta la fors dan kèr. Bizou bay piouk zot tout. Mi tien a présizé ke trè proshènman, la mark BBP sera la. Bizou bay piouk. Koindin i mèt sa toultan. À chaque fois, à la fin de chaque émission. Dan son bann émisyon, mi èmré zis ke li mèt by Emmanuel Ivara. Ce serait bien, voilà. Mé i fé amoin plézir parske Mélanie la, li la kif mon ti kozé. Ben, i Inkièt pa, na pa de droi d'otèr. Non, mé pa konmsa. Mé mi tien kan mèm a présizé ke BBP i vien. Mèrsi ankor a Lucie ki suiv amoin parske li fé osi lé foto. Bon, li noré voulu èt la, mé li la pa pu. Ben, lé mizisien, la fami, lé zami, lé kolèg, ben, zot tout, mèrsi pou zot fors é bizou bay piouk zot tout. Mèrsi ankor. Mon ti malbarèz, té la. Ben, merci à toi. Aou, atèr la. Défoi, zot i fé rir amoin bonpé, sa. Nou la fé rir, nou la fé rir, nou. Mé an fin de kont, le fé d'èt la, sé konmsi ke ou lé dan la fami. Donk, ça fait plaisir, amoin, merci. Mi èmré zis revenir ankor. Lé bon. Donk, invit amoin manzé, mi vé Toto lé la osi, pou ke nou manz, dakor. É la proshèn foi, oubli pa shomin, in. La proshèn foi, oubli pa shomin. An tou ka, Julie, mèrsi bokou. La, voyons l'adresse, lé bon. Ouais, i èd bien. Dakor, mèrsi bokou. Nou fini avèk in medley. Exact. Hein, in medley ki va diré 6 minit 55. Hein, mi koné, voilà. Mi koné, mi koné, voilà, in rikantoné, tout sa. Bon morso pou finir bien dan sèt émision Parole d'artiste avèk Emmanuel Ivara. Épi nou rapèl tout banna ke lalbom lé disponib. Marmay, alé shèrshé, alé ashté, parske nora pétèt poin pou tout le moun. A in moman doné, pétèt k'i fodré kourir, hein, épi lès le sak par tèr é alé ashté lalbom, parske si o ka zot i pas a koté la, hein, zot i pas a koté de 14 bon morso. Hein ? Oubien si zot i voi amoin, oubien si zot i voi pa, kontakt amoin dési Insta, dési Facebook, na pa de sousi. Emmanuel Ivara, sé sa. Julie, mèrsi bokou. Oui, ben mèrsi. Lé bon. Nou artrouv in proshèn foi. Emmanuel, à la prochaine, hein. Mèrsi bokou, mon kafrine. Bon, ben voilà. Dakor, nou fini avèk se medley la, épi apré, ben, nou artrouv nou la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste. Mé ousa ? Toujour sur, isi, a Bassin Labou, hein. Sur Kanal Austral, bien sûr. Voilà. Allez, à la semaine prochaine. À bientôt. Bye bye. Donk la, mi ava zot tout in zoli medley. Kom i di, kom la nou lé Kanal Austral, ben, in zoli kari. Ou lé gravé dan la po, mon ti lil Bourbon. In mélanz de nasion é mèt in fors an Linion. Dopi Mascarenhas, moin lé fièr port son non. Lil La Rényon, mi port aou dan mon kèr. Djina, Morga, Bénin. Djina, Morga, Bénin. Djina, Morga, Bénin. Djina. Pran lo tan konèt ousa i lé avan ou vé alé. Dan shak koin néna son ti zistoir. Ékout awa, sa La Rényon sa, sa tanou sa. Son manzé, son kiltir, son mizik. Sa La Rényon sa, sa tanou sa. Son kiltir La Rényon lé la mèm. Djina, Morga, Bénin. Djina, Morga, Bénin. Djina, Morga, Bénin. Djina, Morga, Bénin. Inposib pou marmay, pou fé plézir zot léspri. Mi vé zot i ri si se zoli mélodi. I fé, i fé, ouh, i fé, ouh, ah, ah. Lé pa parske ma touzour sant dan mon séga é ke ma touzour bingn dedan mon maloya. Ala zordi moin la rankont Mister Sopra. Mi dévir mon séga pou kraz son koma. Donk la, pansé pou tout marmay, nou sa di boulé, an fèt. Ah, ti bolbol, mon ti kouzin. Ah, ti bolbol, mon ti kouzin. Ah, ti bolbol, mon ti kouzin. Nou déboulé dan la foulé, ah la la, nou sa boul. Ah, ti bolbol, mon ti kouzin. Ah, ti bolbol, mon ti kouzin. Ah, ti bolbol, mon ti kouzin. Nou déboulé dan la foulé, ah la la, nou sa boul. Sa la di, i sa boul. Nou sa pilé, pilé, pilé. Nou sa pilé, pilé tèr la. Nou sa pilé, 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 lé, lé, lé. Nou sa pilé, pilé, pilé. Nou sa pilé, pilé tèr la. Nou sa pilé, pilé si Kanal Austral. Nou sa pilé, pilé, pilé. Nou sa pilé, pilé tèr la. Nou sa pilé, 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 lé, lé, lé. Nou sa pilé, pilé, pilé. Nou sa pilé, pilé tèr la. Nou sa pilé, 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 pilé. Égalité pou domin, fanm kréol anlèr. Non, fo pa rès atèr, nou tienbo for dan kèr. Ou na le pir é le méyèr. Dan la vi, fo rod le bonèr. Donn ma pilé, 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 pilé. Donn ma pilé, pilé, pilé. Donn ma pilé, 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 pilé. Donn ma pilé, pilé. La ou i fo pa largé. Anon batay pou nout lavnir. Le pir lé éfasé. Domin sé in not zour. Le but sé d'y arivé. Donn ma pilé, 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 pilé. Donn ma pilé, pilé. Ala nou mèt dofé. Donn ma pilé, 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 pilé. Donn ma pilé, pilé. La ou i fo pa largé. Tou sinpleman, mi remèrsi azot pou la fors piblik, pou lamour La Rényon, pou la mizik, la pasion. Mon mésaz aswar, sé zis, si zot vé vréman fé la mizik, tienbo for. Amenn ali vréman dan zot fon zot kèr. É sirtou, bin, kroi an zot. Ouh, yeah. Oh, oh, yeah, yeah. Ouh, yeah. Oh, oh, ouh, yeah. Bizou, bye, pik zot tout.